Ассаламу алейкум, достар. Менің есім Мардексім. Бұл Альфард. 3 литр, 4 ступка автомат. Нағыз армян, оригинал. Бірақ рөлі сол жақта екен. Оның қарсыласы Honda Illusion. Дәл сондай 3 литр. Неше сатылы автомат? 5 сатылы. 5 сатылы автомат екен. Айырмашылығы Альфард 4 жетекті, ал Honda 2 жетекті. Яғни алды ғана тартады. Бірақ бізге осы жарыс өте қызық болып тұр. Бастаймыз. Дайынбыз ба, жігіттер? Дайынсың ба, брат? Бір, екі, үш. Альфард қалды ғой. Альфард қалды ғой. Не дейсің? Газ өшпей қалды. Қазір енді бензинмен жарысасың ба? Давай, давай. Так, дайынсың ба? Бір, екі, үш. Айда, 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 Иллюзион.